Mae hogia ifanc yr ardal yma wedi cael llond bol ar fod heb waith ac heb fawr o glem am sut i fwyto'n iach. Dan arweiniad un o gymeriadau mwyaf ffraeth yr ardal, mi fydd y criw yn trio sefydlu fan fwyd iach, a fydd yn teithio'r gymuned ac yn darparu bwyd ffres, cyfle i ddysgu sgiliau newydd, a rhoi bwyd gwell i bawb. Dyna ydy Cegin Cofi. Mae'n rhoi ffordd ma'n iawn meddwl be maen nhw'n meddwl hefyd maen nhw'n gorfod dod i'n abod o pobl hefyd yndi. Lle jyst brandio rhywun, ti'n gorfod dod i'n abod nhw a ti'n gweld lle dyn nhw'n efo'r dillad gorau, lle dyn nhw'n lle maen nhw'n dweud trwbl bod nhw'n dal person yn oes. Un sy'n deall problemau hogia Ysgubor Goch yn dda iawn ydy Kenny Can. Mae e wedi troi i gefn ar fywyd o dor cyfraith, a bellach mae e'n byw yn Ysgubor Goch ac yn gwneud gwaith cymunedol ar y stad. Ei gynllun diweddara ydy sefydlu cegin gymunedol. Bydd fan fwyd yn darparu bwyd meithlon rhad i drigolion yr ardal ac yn cynnig hyfforddiant i'r bobl ifanc. And here's the heroes now, folks. Eh? That's my cooking. You cooking? You better say dead hello. Hello, sut wyt ti? Ydych chi'n iawn gen i? Yeah. Matthew, no Matt. Okay, well, Matt. Matthew. Hiya, boys, iawn? Y bethau anodd i pobl ar y stad. Gwaith, pres, dole, accommodation, addysg, qualifications, lack of them.